תניא אמר רבי ישמעאל בן אלישע תניא אמר רבי ישמעאל בן אלישע פעם אחת נכנסתי להקטיר כתמרת לפני ולפנים וראיתי הקטרי מכל כשם צבאות שהוא יום עושב על כיסא רב והוא אמר לי ישמע ישמעאל בני אוי בני מימי אוי במני אוי במני בני ברכני ישמעאל בני ישמעאל בני אוי בני אוי בני אוי ברכני.